Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Salatan wa salaman nufawwidu ila safwati khalqih, habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sining masalah malebbi, insyaallah pada engka riamasei Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, sehingga pada engkaki hadere ri lalenna iya masigi mabbarakkatae, sikira-kira untuk pasilennerengngi sege egana pakkasiwiang iya engkaewe pura napattentungekki Puang Allah Ta'ala. Insyaallah melo rirampe ri lalenna iye wettu mabbarakka'e, ri tujunna adanna seddie to panritata, makkeda engka tellu nasappa rupa tauwe, naiyakiya sesanna rupa tauwe de nulle lolongengngi iyaro telluewe, nasaba lengngi onronna nasappa. Pada toni mabiasa terjadi narekko engka fattukang-tukang. Biasa ero siabbuni sappai patellona, siabbuni nokoi ana'na, nasengngi ana'na malai, tapi ternyata akkomi pale doccilinna nataro de nasedding. Pada toni pakkacamataiwi, mabiasa to terjadi siabbuni sappai kacamatana, tega di munru taro. Macenne-macenne sappai, tattumpu meni alinrona nappa sadar, makkeda ero pale kacamatana engka mato napake. Bettuanna ada mega tu matu rupa tau tellu sewwa-sewwa maladde'i nasappa, naiyakiya de nulle lolongengngi nasaba lettoi onronna nasappa, lettoi nataro Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, nasappai asogireng mannennungengnge ri waramparangnge, naiyakiya nataro Puang Allah Ta'ala asogireng mannennungengnge ri atinna atanna iya maraja sukkuru'e. Sehingga engka dua tau polei pangulutta Nabi Musa alaihi salam. Iye dua tau makkutana. Orang pertama bertanya, "Eh Musa, ella doangekki ri Puang Allah Ta'ala supaya sogike." Ya, tentu nulle kapa pada idi maneng mappakkue pallerudongetta, makkeda, "Tennapodo ella doangekki sogiki." Yang kedua bertanya, "Wahai Musa, doakanlah saya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya saya menjadi orang miskin." Nulle kapa de penrule di papa-pada ya, kade tella doaka supaya kasi-asika. Ya, pada to perlu doangan Nabitta, "Ya Allah, matikanlah saya dalam keadaan miskin." Sehingga makkeda pangulutta Nabi Musa, "Wahai orang yang pertama, narekko meloko napasogi Puang Allah Ta'ala, sukkurukiwi agi-agi nawerekki Puang Allah Ta'ala. Sogino tu." Makkeda, "Pekko toni iye carana usukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, waju upakewe seddimi bawang, iye toro upake massempajang, iye toro upake majjama-jama nasaba seddi memengmi, de ulle sukkuru'e." Adapun orang yang kedua, Nabi Musa mengatakan, "Narekko meloko ipakkasiasi ri Puang Allah Ta'ala, aja musukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala." Makkeda iye tauwe, "Pekko toni carana je deni sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, naigana pabberena Puang Allah Ta'ala lo ridi." Mulai dari kita lahir sampai nanti kita meninggal dunia, Allah tidak pernah berhenti memberikan nikmat. Sekarang nikmat yang kita rasakan banyak sekali. Akhirnya apa yang terjadi? Orang pertama tadi karena tidak bersyukur, semakin hari dia semakin miskin. Adapun orang yang kedua karena selalu bersyukur, semakin hari maka dia semakin menjadi orang kaya. Karena memang Allah menjanjikan, "La in syakartum la azidannakum." Narekko engkaki sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, natambengekki tu Puang Allah Ta'ala. Nah, aja mi napada bapak mappikkiri salah sesewa, itambehi. Narekko sukkuruki seddi beneta, napaggenni Puang Allah Ta'ala dua. Bettuanna ada agi-agi nasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, insya Allah natambengki Puang Allah Ta'ala ketu. Sehingga Puang Allah Ta'ala narampe ri lalenna Quran malebbi, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jika engkau ingin menghitung nikmat-nikmat Allah, de mulle rekeng. Sekalipun matu engka alat canggih naruntu rupa tauwe untuk rekeng iyaro pammasena, pabberena, pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, iyaro matu alat itu akan rusak sebelum nikmat-nikmat Allah selesai dihitung. Iyana passabareng Nabitta dalam setiap hari selalu mengatakan, "Astagfirullah." Mello addampengi Nabitta ri lalenna tassessoe wekka 100. De napada idi wekka siaga mi mello addampeng ri Puang Allah Ta'ala. Nabaca Nabitta astagfirullah wekka 100 ri lalenna tassessoe, kenapa? Nasaba iyaro Nabitta to maraja sukkuru. Nanggai makkeda iyaro perjuanganna selama 23 tahun berjuang mempertahankan agama Allah, depa nasiumpu sibawa egana pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Sehingga merasa bersalah Nabitta. De napada idi, idi tona ga jaminan keselamatan, idi tona simata macegau. Aga riaseng macegau, yasengnge sukkuru ipake gunane pabberena Puang Allah Ta'ala ri laleng anu napurio Puang Allah Ta'ala. Nennia de'na ipake guna ri anu de'e napurio Puang Allah Ta'ala. Itulah syukur yang sesungguhnya. Berarti engka hadir makkukue sesa manekki tu sukkuru. Nawerekki awatangeng Puang Allah Ta'ala, nawerekki nyawa Puang Allah Ta'ala ripake makkasiwiang. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk tu pappenyameng engkewe idi irekeng, mega to rupa tau waramparang pa narekeng. Duimi narekeng, narekko makurang sidina, Allah tidak sayang kepadanya. Narekko makurang sidina ala pangelli sikola, sai madodo si pakkasiwiang, apa jadi massempajang, madodo si sikola. Ya. Padahal egana ro pabberena Puang Allah Ta'ala, napas yang kita hirup saja ini, nyawata ye, angin, udara yang kita hirup gratis, de nengka niwaja. De nengka engka pallelena Puang Allah Ta'ala makkeda wajai. De napada narekko tamaki rumah sakit, asal impuski, ipattameki udara, mesti muwajai. Mapeddi togo maga toko wajai. Matahari yang Allah berikan selalu bersinar setiap hari itu adalah nikmat terbesar, de nengka niwaja. De napada PLN, mate lampu senawenni. Tapi namo mate lampu, waja toi. De nawedding mapprotes ke mate lampu je, magi waja, oh, de waja. Tapi Allah memberikan nikmat matahari, ipake lola ri lebo'na tanaewe, macakka pakkitaewe. Macakka to pakkitana pellolangi mennau. Tapi de nengka niwaja, berarti begitu besar nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala perlu disukkuruki. Iyana nasabari Nabitta simata istighfari karena de nasadari makkeda iyaro pakkasiwiang engkena bego Nabitta belum cukup dengan nikmat yang Allah berikan. Jadi, narekko meloki sogi mannennungeng, hadirin yang dimuliakan Allah, sukkuruki aga nawerekki Puang Allah Ta'ala. Irda bima qasamallahu laka takun agnan nas. Arioko agi-agi nawerekko Puang Allah Ta'ala, mancajino tu to sogi. Nasaba itu asogirengnge, akemi tu pakkitanna tauwe, weh, nyamanna yanu, egana otona. Depa tu nirsa makkeda siaga inrenna. Coba saya berikan sedikit ilustrasi ini. Narekko engka tau dinaki bangnge 6 miliar, sogi atau tidak? Makkedaki, sogi. Nasaba mage 6 miliar, duina ki bangnge irita. Berarti makkedaki, wah, sogi tau itu. Tapi nappa ni reke nomoro seddi bolana 1 pi miliar inrenna. Otona tellu 1 tohi miliar inrenna. Saga memang ni 2 ni miliar. Egana inrenna ko bangnge 3 pi miliar. Saga memang ni 5 ni miliar. Engka mopa inrenna ki pada-padanna pengusaha 3 pi miliar, saga memang ni 8 ni miliar. Maka apakah orang ini masih bisa dikatakan orang kaya? Ai dena tu. Nasaba mage 6 miliar duina, 8 miliar inrenna. Berarti depa nasogi. Makkotoro fema anrasa-rasangnge akko tomi pakkitanna tauwe. Weh, kasi anrasa-rasa pa yanu di. Ele-kele jokkani dare'na. Lesu matu malala tofaro, bolana cakkepo-kepo, belum tentu maressa pappeneddinna tu. Boleh jadi kesenangannya ada di situ. Manyameng pappeneddinna saba engka sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Inilah yang pertama, nasappai asogireng mannennungengnge ri waramparangnge, na iyeke nataro Puang Allah Ta'ala asogireng mannennungengnge ri atinna atanna iya maraja sukkuru'e. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, nasappai onrong mannennungengnge ri lebo'na iye lino, na iyeke nataro Puang Allah Ta'ala onrong mannennungengnge ri esso ri munrinna. Bisa kita lihat banyak orang siabbu bangungi bolana ri lebo'na tanaewe, tapi lupa membangun rumahnya nanti di hari kemudian. De naccaki Puang Allah Ta'ala membangun istana di dunia ini, tapi jangan lupa bangunlah juga istanamu di akhirat. Siapuni bangun bola matingka, bola malangga-langga, na yeke nallupai pessu sekke'na waramparanna. Nallupai pessu passidekkana, nallupai pessui waramparanna ri laleng napura Puang Allah Ta'ala. Ini namanya membangun istana di dunia, tapi lupa membangun istana di akhirat. Ya, sementara linoewe, marissengnga ri seleta adalah tempat sementara. Onro sinampami bawai. Orang mengatakan kehidupan di dunia ini hanyalah sementara. Tapi betul sementara, tapi itu sangat menentukan. Sinampami monro ri linoewe, tapi menentukan kehidupan kita di akhirat. Bettuanna ada. Engkami tu to pahasale makkeda iyaro naseng lino camming lebba'na akhirat. Ya, naseng camming lebba'na agi-agi naseng ipegokki lino, iyatoro matu ipegokki akhirat. Magi de tassempajang, de wassempajang, iya nasaba ko siabbuki massempajang ki lino, siabbu mutokki tu naseng massempajang ki akhirat. De wappuasa ya ki lino, nasaba siabbuki mappuasa ki lino, mappuasa tokki matu ki akhirat, naseng camming lebba'na lino. Ina riaseng paha botto kulu. To degaga paddissengenna. Padahal yasengnge camming lebba'na lino, naseng Puang Allah Ta'ala. Na nigi-nigi to pegau deceng, riwalai nasaba deceng. Na nigi-nigi pegau ja, riwalai nasaba ja. Makkoniro kehidupatta. Sehingga iyaro idi rupa tau mabiasa ladde iyaro makkadaki, mungkin nasib saya seperti ini. Totoku je naseng mappakke kasi. Totoku naseng de wassempajang. Padahal iyaro narekko meloki mabbicara toto, memang ada beberapa nikmat, ada beberapa takdir Allah yang telah ditetapkan oleh Allah seperti takdir jodoh, rezeki dan maut, itu adalah takdir yang memang sudah ditentukan Allah, tapi masih ada hal yang bisa kita lakukan sehingga takdir itu bisa berubah. Bagaimana caranya? Akhirnya Puang Allah Ta'ala untuk menetapkan suatu takdir ada tiga hal yang akan dipertimbangkan. Yang pertama, nita yolo Puang Allah Ta'ala usahata. Yakko purani nita Puang Allah Ta'ala usahata, baru yang kedua, Allah mempertimbangkan usaha yang kita lakukan. Narekko purani Allah mempertimbangkan usaha yang kita lakukan, barulah terjadi takdir. Contoh, makkadaki tu jodoh itu di tangan Tuhan. Tapi narekko seddie makkunrai, timonromi bawa bolana, kamara bawa nonrang, na degaga to mita-ita, pekko carana takkappo jodona. Mesti massu-assu palo masigie, bara rite-rite kita uwe. Bahwa jodoh itu harus ada usaha. Begitu juga dengan rezeki, maka namo dia dewa palo, yang penting pura nafattentuni Puang Allah Ta'ala iyaro dalle, de. Berikan ke perbandingan, tega kira-kira mega tapuliang, narekko jokkaki dare'e siuleng, sibawa monromi bola siuleng, dega tapegau, tega kira-kira mega wasselena. Mega narekko to jokka dare'e, berarti harus ada usaha. Pada toni iyaro seddie rupa tau dilihat di Lauhil Mahfuz, wah, sogi tauwe. Engka seddi panrita nita koro Lauhil Mahfuz, makkeda iyaro totona iye tauwe monro linoe, ipasogi ki Puang Allah Ta'ala. Tetapi setelah ulama ini pergi melihat rumahnya, pergi melihat keadaannya, bagaimana sebenarnya, nita yua, de je nasogi tauwe. Padahal ipappetoto sogini ki Lauhil Mahfuz, purani yoki makkeda si anu sogi. Ternyata diteliti, diteliti, aga passabareng namapeddi na de nasogi. Oh, ternyata iyaro passabareng de nasogi, nasaba simata napeddiri, napeddireng ati bali bolana. Jadi iyaro napeddirenna ati bali bola, wedding jaji napappetoto sogiki Puang Allah Ta'ala, tapi maja atitta, Bu. Nah, terutama tu, Bu. Maja atitta, ide sijaji napappetoto sogiki Puang Allah Ta'ala. Sehingga makkeda anre gurutta, aja kammana idi tu pada manengngi napappetoto sogiki Puang Allah Ta'ala, tetapi nalai Puang Allah Ta'ala nasaba engkaki maja pappenedditta, maja pangkauketta ri sininna padatta rupa tau. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka seddi to panrita ripappetoto ri Puang Allah Ta'ala bahwa dia akan tertimbun oleh gunung. Nitaki Lauhil Mahfuz makkeda iyaro totoku kasi iya, nageppaka bulu. Apalagi kampota mega bulu e. Tanaporo pappetotota cennya pappada ero. Apa yakko bulu nageppaki de naga salamakeng. Namo goraki de to naga batiki. Pammetoto tau. Tetapi apa yang terjadi, hadirin yang dimuliakan Allah, simata mello doangngi ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "E Puang, narekko pole tapappetotoka nageppa bulu, tapi aja na iye maressae." De napaja mello doang ero to panrita, mello doang, mello doang, mello doang. Akhirnya Allah marubah, tetap mato iyaro natakdire, tettai pappetotona Puang Allah Ta'ala makkeda nageppa bulu, tetapi nasaba barakka'na parellodoangenna ritarima ri Puang Allah Ta'ala, iyaro na bulu'e napancaji kessi yolo Puang Allah Ta'ala. Akhirnya ko miring angingnge nagappani taccedde-taccedde. Nageppa taccedde-taccedde nara cappu iro bulu'e, de to namate iro pattapanrita nasaba magai, pappadami kessi tikkenne. Jadi Allah marubah keadaan takdir itu. Jadi wedding jaji totota pura napattentu Puang Allah Ta'ala, nasaba barakka'na paddoangetta, pakkasiwiatta, narubawi ero carana Puang Allah Ta'ala pateppeki, sehingga de namaladde irasaka ero pappetoto majae. Ero barakka'na ro paddoangengnge, barakka'na pakkasiwiangnge. Wedding narubawi modusnya, wedding narubawi engkangenna pura napattentu Puang Allah Ta'ala, walaupun de narubawi anu engke pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Contoh yang ketiga, makkedaki umuru'e pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko jokkaki tengngana tattanaiwi, tappaleppuangngi oto aleta. Kira-kira wedding ga ijami makkeda Puang Allah Ta'ala pattentu? Betul napattentu Puang Allah Ta'ala, tetapi usaha manusia selalu bercampur di situ. Narekko makkedami, namoje de utempu massotokka. Aja bana to tempu, akko totoku masso, masso katu. Ai, malupuni itu. Aja na tatajeng aleta masso, tapi tempuni yolo, anreni yolo, nappani nitaja pappetona Puang Allah Ta'ala, massoki ke yarega na de. Ajjama-jamani yolo, jokkani baje daretta, jokkani pakessingi komporo'na, nappa tataja makessing moga buana yarega na de. Pakessingi yolo pakkasiwiatta, pakessingi yolo sempajatta, nappa nitajeng, natarima ga Puang Allah Ta'ala yarega na de. Bettuanna ada untuk hadapi riasengnge pappetona Puang Allah Ta'ala, manusia tidak lepas dari usaha. Inilah yang kedua yang dicari oleh manusia, nasappai onrong mannennungengnge ri lino, na iyeke nataro Puang Allah Ta'ala ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, naengkami dua onrong tajaki, suruga nennia ranaka. Narekko iturusi Puang Allah Ta'ala nasaba engka akkaleng, Pak, biasa to tu je makkedaki, wah, narekko pole mennauka, ka Puang Allah Ta'ala mato meloriwi. Nasaba engka to sikko tu majame to atinna tau e, tengka metto tu ero alasanna wedding jaji. Puang Allah Ta'ala mato tu pappetotoka. Bicara nasa dene lori Puang Allah Ta'ala wennau, na deji wennau. Iyanaro passabarenna engka akkaleng sibawa ati nawerekki Puang Allah Ta'ala, nennia engka to dua onrong tajakki, supaya idi rupa tau temappikkiri. Memang totona Puang Allah Ta'ala, tapi idi na rupa tau mappunne pikkiri kira-kira tega tolo yola. Narekko mappuasaki, massempajaki, manessa suruga. Begitu logikanya. Tapi narekko mabbotoki, marenoki, maccule makkunreki. Ya, kalamanna matu, matuani ti macanri mopa. Canyane isi bukunna sippo. Isi bukunna, isi bukunna sippo. Ati macanri mopa. De nasadar, de natalinga. Berarti ranaka tu logikanya. Walaupun nanti pammasena mato Puang Allah Ta'ala itaja, tapi de nrulle lolongeng pammasena Puang Allah Ta'ala, narekko de niturusi parentana Puang Allah Ta'ala. Kapang makkedaki pammasena Puang Allah Ta'ala itaja na de niturusi parentana, aja taharapi engka pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang terakhir, hadirin yang dimuliakan Allah, nasappai rupa tauwe alebbireng mannennungengnge ri sesena padanna rupa tau, na iyeke nataro Puang Allah Ta'ala alebbireng mannennungengnge ri atturu'e ri parentana Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum." To kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu to mateppe'e. To engkewe pannennungengngi alebbirenna ri Puang Allah Ta'ala. Contoh, mabiasa ladde tu idi narekko punggawata engka padatta rupa tau, wih, tunduk-tunduk, magi Pung. Aga tapparelluang, iye, cinampe walekki. Narekko punggawata, atasanta. Sementara engkani kasippui mamabbang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ai, taro matoi labe. Cinampi, mega mopa wettu. Cinampi, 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 akhirnya nala cina. Ena naseng to riolota aja fattanjeng jama-jamammu ri bacana. Nasaba baja de pajana matu, sangadi matupi. Baja de pajana sangadi, sangadi nappe mulempai ballemu, muteke asajuremmu, musafuri pale. Bettuanna ada narekko fattanjengi jama-jamammu ri tujunna pakkasiwiangnge ri Puang Allah Ta'ala, aja lalo. Ajena mega ladde alabbireng iharapka ri padatta rupa tau, tunruki ri padatta rupa tau, roko-rokoki ri padatta rupa tau, sementara narekko Puang Allah Ta'ala marejjing ladde iparoko, ipasuju aleta. Padahal alabbireng mannennungengnge nataro Puang Allah Ta'ala ri atturu'e ri parentana Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ada, nanigi-nigi tau turusi parentana Puang Allah Ta'ala, malebbini itu. Nasaba alabbireng mannennungengnge engka ri yolona Puang Allah Ta'ala. Namuni seddi lino benciki, tapi narekko makessikki ri Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala passalamaki tu. Apa le narekko idi metto mello aleta ibenci, aja musalangi Puang Allah Ta'ala. Aga riaseng makkeda magi je nabenci kata, itu carana benci ko nati mulele sikolana tauwe. Aja negeri mulele sikolana te ko de nissengi. Magi naseng nabenci kata, na makessing mo sempajakku, cocok ni, makessing sempajata, matundu ki mabbere jama, tapi engka to bere jamata makalaleng. Mabbere jama jokka male safinna tauwe. Jadi sitonga-tonganna hadirin yang dimuliakan Allah, sappai alebbireng mannennungnge ri yolona Puang Allah Ta'ala, pegau'i passurona Puang Allah Ta'ala, nennia niniri pappesangkanna Puang Allah Ta'ala. Sebagai kesimpulan, maka iye tellue maladde nasappa rupa tauwe. Yang pertama, nasappai asogireng mannennungengnge ri waramparangnge, na iyeke nataro Puang Allah Ta'ala asogireng mannennungengnge ri atinna atanna iya maraja sukkuru'e. Yang kedua, nasappai onrong mannennungengnge ri lino, na iyeke nataro Puang Allah Ta'ala onrong mannennungengnge ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, nasappai alebbireng mannennungengnge ri padanna rupa tau, na iyeke nataro Puang Allah Ta'ala alebbireng mannennungengnge ri atturu'e ri parentana Puang Allah Ta'ala. Mamuare napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Billahi taufik wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.